saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa Wakatatũ wa ũmũnthĩ, matukũ nĩ 15, mweinĩ wa katatũ, mwakanĩ wa 2023. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Nĩtawa Robert Mũtukũ. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ayumbe ala makwete mbau Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩmatũla mũtĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Raila Odinga ĩũlũ wa mĩatĩanĩo ĩla ũvangĩthĩtw'e kwĩ wa kwambĩlĩĩlya tũendete mũsyĩnĩ wa Ilovi. Matongoew'e nĩ mũyumbe wa Tharaka, George Murugara, ayumbe aa ma Kenya Kwanza nĩmaweta kana mĩatĩanĩo ĩsu nĩ ya kũtatĩthya kũng'uthũla silikalĩ ĩla yanyuviwe nĩ mwene nthĩ, na mamwenda minista mũveanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ Kithure Kindiki athingĩlĩĩle ũseseei kwa Akenya na malĩ yoo, vala aingĩ makũlya Akenya maiketĩkĩle kwĩkonia na mĩatĩanĩo ĩsu, maiweta kana nĩ ya kũsukumĩĩa mawendi ma atongoi ma Azimio ene, no ti kũtethya mwene nthĩ o tondũ mekũelesya. Jua historia ya Kenya, na tunajua hakuna siku maandamano imepata kupea fruits. What I want to say in this forum is that mambo ya maandamano ambayo tunatarajia, ningependa kuambia rafiki yetu Raila kwamba tafadhali, Wakenya wana shughuli nyingi. Sisi tulikuwa Wakenya, tuko na serikali mpya na rais wetu anatetea, anajaribu kupanga mambo ya uchumi ipate kukua. Hiyo mambo ya maandamano, ningependa kusema hivi, serikali wako tayari na watachunga amani, na ningependa kusema kama unatarajia tear gas, hakuna tear gas, kwa sababu sisi ni wapenda amani, na wale wote ambao mtakuja ama mtadanganyika kwenda kuandamana, askari watasindikisha, hata mkitaka wasindikishe mpaka nyumbani, utawafikisha nyumbani. Raila Odinga is complaining that the office of the deputy president has been allocated a budget. You know, the office of the deputy president has functions, and those functions must be funded. His work as the leader of opposition is to check whether those resources are used at the benefit of the Kenyans. It is not his business to know whether the office has been allocated a budget. His work is to check whether those resources are used effectively. So Raila aache kuleta hii maneno ya kuficha ile bilioni 15 walikula wakiwa na ndugu yake. Hapo ndio tunataka kuchunguza. Yeye hii imeallocatiwa kwa ofisi ya deputy president, yeye aangalie kama inatumika vizuri. Ile tuko na haja nayo ni ile walihamisha usiku wakiwa na ndugu yake, 15 billion. Na tunawaita wezi. Raila, wewe ni mwizi mkiwa na ule ndugu yako. Na hiyo 15 billion tutafuata, mkiingia kwa shimo, lazima tuwafuate. Ya mwisho, hii maandamano mnaleta, mimi Raila Odinga nitaamini kwamba wewe ni mwanaume na unaandamana wakati utaandamana na bibi yako, uandamane na watoto wako, uandamane na yule dada yako umeleta hapa bunge, uandamane na yule ndugu yako umepeleka pale Senate, na yule mtoto wako umepeleka pale Yala, sababu watoto wako na familia yako lazima wakuwe kwa uongozi. Raila, tutaamini wewe ni mwanaume wakati utaongoza hiyo maandamano na bibi yako na watoto wako. Wacha kutumia vijana vibaya. Vijana wanaumia, wanataka kazi. Kuja useme vijana wako watafutiwe kazi. Wacha kutumia vijana vibaya. Mambo ya maandamano, for me, it's a gone case. He has no reason for having maandamano because he was in the previous government. Vile mmeambiwa, he was there when prices of the things were going up, even petrol. He can't now pretend that, oh, now you see, they have gone up. Within 6 months, how can you bring down the economy the way he wants it to be? Let him go home and rest. If he wants, kama anataka mambo ya retirement benefit, aje tu aulize, tunampatia hii retirement benefit. Wale wanaoitana maandamano, hao wanaye pesa, walichukua pesa kwa serikali, hao wanayo kwa nyumbani, na wewe huna chochote, unaomba kazi. So ningeomba tu tuweke amani yetu, wachie hawa ambao wanaye pesa wafanye vile wanataka. Lakini vijana tuweke amani na tuchunge Kenya hii yetu. Ni ya maana amani, na tupate yale tunapata. Mungu atusaidie mbele. Wale wameshiba, wache basi wafanye hiyo vituko vyao. Tũisonga na mbee nĩ kana ikundi ya Recovery Mission for Life, yĩla ĩnenganae ũtethyo wa lĩu kwa andũ ala akũũ me mamutha me mwanya na ala avinyĩĩe kĩũkwati, nĩyakũlya andũ ma ngoo ya ũlau mamatetheesye kũkwata syĩndũ sya kũsomethya andũ aya nzĩa sya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Aineena ĩtina wa kũthokea andũ aa isionĩ sya Mĩtambonĩ, Ĩvovoanĩ, Nzoianĩ na Mũthwanĩ ila syĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mũtongoi wa ĩkundi yĩĩ, Collins Wasike, nĩwaweta kana nĩmethĩĩtwe mainengane lĩu kwa andũ mbee wa 500 kĩla mwai, ateo ve na vata wa kũmavundĩsya nzĩa sya kwĩmanthĩa ilovia. Hii ugonjwa ikishika hata mtoto, then huwezi ukaeleza juu hii ni kitu inakuja tu automatic, huwezi ukaeleza hata inashika na hata watoto. Yaani, hata huwezi ukaeleza vizuri, sijui ni kwa nini. Hata saa zingine tunaamuka, tunakosa kukunywa chai. Kwa hivyo, ukiwa na watu wazuri tu, wanaweza kutusaidia juu mi siwezi hata fanya kazi yoyote juu hata ukiniona vile mi niko, hata huwezi ukaeleza, lakini Mungu atatusaidia tu. Lakini kama tungepata msaada haki, yaani watu watusaidie na hii janga haki, naweza shukuru sana. Mi nilitoka Nairobi 2018, nikakuja huku. Venye nilikuja huku, nikasikia kuna watu wako na ulemavu mahali. Mi nikakuja, nikafika kwa hii boma, na venye nilifika kwa hii boma, nikaona kweli kuna shida. Mi nikaamua mi mwenyewe nijitolee tu kuwasaidia kwa kazi za hapa nyumbani. Venye nilifika hivi, nikapata hata mama yao amevunjika mguu, na hao wengine hakuna mtu mwenye anaweza jifanyia kitu. Mi nikaamua mi mwenyewe nijitolee kuwasaidia. Shida ya chakula inakuanga mingi, na maji, na mtu akikosa kukula, unaona kweli amenyamaza, hata ukimwongelesha hawezi toa sauti. Ukimwongelesha, ananyamaza. Na kama hajakula, analala mahali yako. Na hawezi toa sauti hata kidogo. Nawasaidia kwa kazi ya hapa nyumbani, kuwapikia, kuwafulia nguo, kuchota maji, hata msichana mwenyewe mwenye umeona mi ndio namuosha. Kutoka kitambo, venye niliingia kwa hii boma, watu walikuwa wanaleta msaada sana. Na kutoka hapo venye hii nyumba ilijengwa, kuna venye walijengewa nyumba. Kutoka nyumba ijengwa, watu waliona ni kama chakula imeanza kukuja. Na watu wakaacha kukuja, wakakosa kuleta msaada. Kutoka hapo watu hawaletangi msaada. Wakikosa kukuja, mtu akikosa kukuja, wanalala tu njaa. We have visited one of our beneficiaries in Muthwani, Ivalini, Ivovowani, Nzoiani, and Mitaboni to visit the homes of our beneficiaries who are elderly and people living with special needs. Our Recovery Mission for Life has been feeding these vulnerable people on monthly basis. We are doing 500 people monthly. And we have a very big challenge when it comes to people living with disabilities. Most of them, they don't have NCPWD identity cards. They have tried their best severally, they've been assessed, but their cards are not coming out. They have challenges of school fees, and most of them have not gone to school due to poverty, due to lack of school fees. Their parents and guardians are poor. Most of them, they cannot even afford a meal. There is no any job that can sustain them. We also find they have a challenge of food. They have a challenge of working tools. In fact, we are looking forward to seek for partnership support, both locally and international, and well-wishers or like-minded people who can join hands with the Recovery Mission for Life so that we may get working tools and train them skills. We buy working tools for them to empower them economically, because giving them food monthly, monthly is not even enough. Mũvea wa ũkunĩkĩli wa nzeve kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩwaumbũla kana mbua ĩla yeteeletwe ya ũo wa mwainĩ ũũ yĩkwatĩw'a kũinga kwambĩĩa mũthyanĩ wa kyumwa kĩĩ, vala aĩmi mendeka kwĩyũmbany'a nũndũ wa mbanda, o na kũtw'ĩka mbua ĩsu yĩwetwa ta ĩkwĩthĩwa ĩtekua kwa iwango mbĩanu. Ũu nĩ kũatĩanĩa na ovisaa mũnene wa mũvea wa ũkunĩkĩli wa nzeve vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Dominic Kyalo, o tondũ ũkũelesya. Twĩkwatya ya ũo wa Twĩkwatisye kũinga kyumwa kĩĩ kĩũkĩte ũthela kwambĩa matukũ 17, 16. Syumwa isu ilĩ syaatĩĩe twĩvika matukũ 28 mbua ĩketha ĩingĩte. Na ĩkyendewe vandũ va syumwa ta itano kana thanthatũ mbaka kyumwa kya mbee kya mwei wa katano. Ĩ myũĩle ya mbua, o ũndũ mbua ĩnathelete ĩilye, o nayo twĩkwatye mbua ĩno yĩthĩa ĩte nzeo mũno ũsu. Ĩla kwa lũka ĩngĩ yĩtawa below normal, kwananĩsya na mbua ĩla yuaa yĩthĩa ĩ mbua ninangi kũliko ĩla mbua yuaa kawaida. Lakini kwa sehemu imwe sya Masakũ ta Matũngũlũ na Ndithinĩ, nĩkũtonya kwĩthĩa na mbua ya kĩasi ũkethĩa no milimita mbee wa 300, na milimita 300 kwa agriculture ĩsu yĩthĩaa ĩtonya ũvandĩwa mbemba. Area mbingĩ kwasye ta Athi River, Kĩbaũnĩ, mbua yĩthĩa ĩ nini, wĩthĩe ndĩtonya kũanĩsya mbemba. Kwa aĩmi ma Masakũ twĩmathuthye kana mavande, ve ila mbeũ syĩtawa drought tolerant crops. Ii nĩ ila syũmĩĩasya mũnyao, syĩthĩaa na syĩthĩaa iyenda mbua mbingĩ. Kwoou nũseo maimakũlye mbeũ ĩla ĩtonya ũvandwa ĩkwenda matukũ manini ma mbua. Na ningĩ nũseo kana wĩthĩe o mbua yainga oou, tondũ nũsiasya kĩmeu kyalika mũthanganĩ, kĩasi kya ndũketeele mbua yaua wĩkalange mũno ũtavandĩte, kenda wĩthĩe nĩwakwata kĩmeu kyu kyonthe kĩla kĩthĩaa kya. Nĩtũũthuthya andũ maitũ nũndũ wa kwĩthĩa mĩtĩ, andũ nĩtũtemete mĩtĩ kwa wingĩ, nĩtwaĩlĩte o kũvanda mĩtĩ, na andũ ma forest nĩmonengane mĩtĩ, kenda wĩthĩe nĩkweka, nĩtwavanda twongelanga mĩtĩ, na ũvĩndũku ũsu wa nzeve ũendee, nũseo tũkamanya kana twĩkwĩkwatisya mbua mbingĩ ya mwei ũũ, mbua ya nthwa ĩĩ ya mwei wa 10 ti oyu. Tondũ ve ona ngewa siendee andũ makwasya kwĩna El Nino. El Nino mũno mũno yĩthĩaa yuaa mwei wa 10. Tondũ El Nino nĩ Christ child, na ĩsyawa ya Yesũ yĩthĩaa Disembanĩ. Kwoou nũseo ũkethĩa andũ no mamanya. Ũw'o nĩ kana ĩthĩawa mbua ĩĩ ĩngĩ ti ĩno twĩ nayo. Na no ve na dalili sya kwonany'a kana nĩtonya kwĩthĩa ĩkw'o o mwaka ũsu ũkĩte ũthela ti ũyu. Tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ ya Kenya nĩyĩkĩte mwĩw'ano na nthĩ ingĩ inya ĩũlũ wa kũete mauta vaa nthĩ ya Kenya ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya vai mwoo ũnakũsĩĩwa. Maũvoo aa maumbũlilwe nĩ minista wa mwaki Davis Chirchir aumĩlĩte mbee wa nzama ya mbunge ya maũndũ ma mwaki, vala ũwetie kana walany'o ũũ nĩ wa kũĩkĩĩthya kwĩna mauta ma kwĩana nthĩnĩ wa myei 6 yũkĩte, vala nake mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ na ĩngĩ mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka ũwetie kana ĩtambya yĩĩ nĩ ĩseo na kũthuthya Akenya methĩwe na ũmĩĩsyo kavindanĩ kaa silikalĩ yĩendee na kũlũngalya maũndũ mũveanĩ ũũ kwona kana thooa wa mauta nũkũtheea. That gain will go to the pump. So the beneficiary is really the economy, the end person at the pump, Chair. So to a very good extent, nothing is on Kenya balance sheet, on the treasury balance sheet or the Kenyan balance sheet. It is still being traded off balance sheet, and government is just undertaking that the fiscal discipline in the monetary market will ensure that these funds are made available progressively to discharge the obligation when it is due. Of course, arrangement ya mũthemba ũũ ndona nĩ kũtetheesya kwa kiasi nũndũ saa ingĩ oil marketers mokaa ũkethĩa nĩmambĩa ngusanĩsyo mbingĩ mũno na silikalĩ, na mavinda maingĩ ngusanĩsyo isu mayũngamya mauta ĩla twĩtaa holding of fuel products. Na yu ta yu ĩvinda ĩla twĩlaĩthwa na thĩna mwingĩ wa mauta, kwa hiyo ngusanĩsyo kethĩa mauta mevo, lakini mena demands meenda syĩkwe before ma release mauta. Now with the government to government, na vena arrangement, unless silikalĩ default on the arrangement, which is several months, ndikwona challenge tũtonya kwĩthwa na nini, na mauta. Without action plan, mauta aa maĩle ĩthĩa matekw'o kabisa kabisa, nũndũ vai ũndũ mathooeka vate dollars. So concern ya mbee ĩ kũ make sure kana mauta mevo. Number two, nĩ kũlilya katika program ĩno, nũndũ yu mwene mauta akaĩvawa ĩtina wa myei kadhaa, no lazima we expect nake aĩvĩthw'a slightly higher. Lakini aivithya higher ndio maanisha kana the overall product nĩ lazima yĩthĩe yĩ expensive, nũndũ ve other benefits syĩkũkany'a na kĩndũ kya mũthemba ũũ. Ve other benefits, ndai explain saa hii, lakini sitawa discounting. Na kwoou, Kenyans kwa yu maikamba kwa mĩtũkĩ kũ expect atĩ mauta ĩmatheea nũndũ nĩ government to government. Until to get to a point where ii government to government, nũndũ nĩ mass volumes, tũtonya negotiate lower prices. Ĩvike vandũ twasye yu mauta ũndũ manathooawa before, no mathooiwe less than ũndũ manathooekaa, nũndũ twavika level ĩsu ya kwasya mathooa na less value kwĩ ũndũ manathooa through the original program ĩla tũnetaa OTS. Then no twasye kana yu vena chances sya kwĩthwa mauta me nthĩ. Na ĩndĩ tĩkwatya mĩvango ĩsu kana nĩ kũseũvya mathooa ma mauta vaa Kenya ala mambatie kwa mbee wa silingi 2 ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Kwa maũvoo asu twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbee. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Nĩ kũthi kotinĩ weethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasyaanĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba. Katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ, nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu nĩ wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwana ta mũndũ. Ĩĩ. Nĩkũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na Twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Syana ilĩ ila inatiiwe nĩ thayũ kumanwa na mbanga ya ngalĩ ya matatũ ĩla ĩkũwetwa ta ĩnatwaĩtwe nĩ ndeleva ĩmũmile kwĩ matukũ atatũ mwainĩ ũũ kũya Gatanga nĩithikiwe kwĩo ũtũinĩ wa Ikuyu vakuvĩ na soko wa Maragua, kaunti ya Murang'a. Ian Mwangi Kamande wa ũkũũ wa myaka 12 na mwĩĩtu-a-inyia Precious Nyambura manakongiwe maumĩte sukulunĩ wa mũsingi wa Makongo, na vala amanyĩw'a angĩ na avĩti ma nzĩa manatiiwe na maũmĩsye mbanganĩ ĩsu. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ekĩi ma mĩtambo ya kũola mwendo wa ngalĩ kana speed governors, Edward Gitonga, nũwetie kana maendee kũsukumĩĩa sacco syonthe syĩ na mateleva meũtwaa ngalĩ manyw'ĩtwe ikũnwe mũngũ. Government could help us through the NTSA so that maybe a footbridge is constructed for the safety of our children. We'd really appreciate, and it will go a long way for saving the lives of children. Because 2 years ago, we lost another child at the same spot. So it appears like it's a black spot, but a lot can be done to prevent such kind of accidents, because it is really horrifying. Children are terrified, adults are terrified, because we feel like that is a death zone. Hii pigo imekuwa pigo kubwa, sababu wametuacha wakiwa watoto wawili pamoja, na walikuwa wanapendana sana. Ian alikuwa kwanza kuwa mwanajeshi, na ndio alikuwa ameingia hata kwa scout. Naye Precious alikuwa anataka kuwa sister wa kanisa, hata alikuwa very active kwa kanisa, na yote tuseme ni ya Mungu. Dereva wengi wa gari za abiria wanaenda wakiwa walevi. Tunataka kusema sasa ni wakati wa kukoma, kwa sababu sasa ni wakati tunasema ni license itakuwa inaenda, na sasa mtu akifanya jambo kama hili, tunataka tubadilishe, na tunajaribu kusukuma mswada bunge ndio wabadilishe huu mswada wa dereva akifanya ajali anapelekwa kotini na careless driving, ambaye wakati mwingi tumeona ni bodi ni shilingi 20,000, lakini dereva kama huyu alikuwa amelewa, alibadilishwe upande wa Traffic Act, kwa sababu Traffic Act kuna mahali ambapo unaona mtu ambaye ameua na gari huwa inachukuliwa tu kama ni causing death, driving dangerously, lakini tunataka zingine sasa zibadilishwe, manake case kama hii, this was pure murder. Huyu mtu alijua akikunywa pombe, na tuna historia kubwa ya watu wengi ambayo wameuawa kwa barabara, ikiwa murder, inakuwa tena inaletwa upande wa traffic. Why are you keeping drunk drivers? Because when you talk of a drunken driver, it is not a one day affair. A big mess in Mount Kenya region. Hizi pombe za vipango vipango, muko na mtu dakika 2 ameingia mahali na tayari ashalewa. We want to say that this must stop. The law enforcers must stop this because we have done everything possible to regulate our roads. I want to put some people on the spot, the SACCO that killed the child, and also NTSA. What action have been taken concerning these children? What action has NTSA done? We demand, is no longer a request. This SACCO must have all their vehicles checked. And number two, all the drivers must undergo a test of compliance. Na